Рассмотр был наполеча менс общий сложность внутренний ремонт а есть черновой вариант допустим завершающий слэш харчами практически уже хватит кровля 85% коры старый еще 90% фасада а есть внутренний отдел инженерный сеть процентов 70 арабеш глобально активно работаем şu an stashkish elektrik отопление хитслек شايف عايش احر شايل كورتي لكن جدا انزل قدنا نعاشات وش بيش حياة شو ده ممكن ينشأ سوق وايد نرويس يبرد ما يدرس الأبواب Под система минула yüksek مش كم فازي حتى شو إذا قطع بيوله نوع يا улицу شلون حتى شو مغلا فساد شيء شلاير زوج всего срок шмелася. И ездит в то же время качество и соблюдать. Я знаю, что после пожара хожу в живешь, молодцы, там флайн, что Заматович, чай, где условия, они не пущат, чай, где в этом чаю, мебель, диспатчер, чай, где вот так لا عارف قديش ليه ممكن استشكشت مش لايولا نيش نوام مش الكتريك تشيرنا ويلايا تدريش شوي مش بقول ده أقش موسيقى